Horas, anak-anak kami pelajar sini. Hari ini anak-anak kami akan menerima peneguhan sidi. Dan mulai sejak hari ini, anak-anak kami dinyatakan dewasa iman. Jadilah menjadi anak-anak pemenang dan selalu tetap setia kepada Kristus, dan jadilah menjadi orang-orang yang berdaya juang yang tinggi untuk meraih cita-cita. Ingat, kamu adalah anak Allah. Ingat, kamu adalah orang Batak yang dicintai oleh Kristus. Kamu harus menjadi orang yang sukses. Amin. Kiranya anak-anak kami menjadi orang-orang yang selalu tangguh di dalam iman. Horas. Ndang alani hagogongki, boi au mardalan di ngolungkon. Au tulang ho na di lambungki, tung so boi au songon on. Ho do hagogoon, manungkoli au, hubereng bohim laos martangiang au, mangido pangurupion di au, sai tiop tanganku, sai togu ma au, ai Ho do Tuhan pargogo di au. Ndang alani hagogongki, boi au mardalan di ngolungkon. Au tulang ho na di lambungki. Shalom. Horas, anak-anak kami pelajar sidi. Hari ini anak-anak kami akan menerima peneguhan sidi. Dan mulai sejak hari ini, anak-anak kami dinyatakan dewasa iman. Jadilah menjadi anak-anak pemenang dan selalu tetap setia kepada Kristus, dan jadilah menjadi orang-orang yang berdaya juang yang tinggi untuk meraih cita-cita. Ingat, kamu adalah anak Allah. Ingat, kamu adalah orang Batak yang dicintai oleh Kristus. Kamu harus menjadi orang yang sukses. Amin. Kiranya anak-anak kami menjadi orang-orang yang selalu tangguh di dalam iman. Horas. Ndang alani hagogongki, boi au mardalan di ngolungkon. Au tu Syalom, amang inang. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Amang inang, andorang so tamulai parmingguonta di bagasan sadari on, hupabotohon hami ma, na parjolo, ala antar leleng do ibadatta di bagasan sadari on, asa tapahohom jala tapasonang ma di hundulanta be. Na paduahon, amang inang, molo annon tingki acara sesi foto, unang be dohot hita be sian bangkunta be marfoto ianakhonta, ala nunga disiaphon hurianta tukang foto na dumenggan. Songon i ma, amang inang, boaboa di hita saluhutna, sonari sahat ma hita tu acara prosesi, i ma di na naeng masuk angka ianakhonta na naeng lepas sidi di bagasan sadari on. Alani, amang inang, hupangido hami dohot hormat, asa jongjong ma hamu saluhutna. Hundul ma hita, amang inang, mauliate. Syalom. Horas ma di hamu saluhutna na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Pandita dohot parhalado ni hurianta HKBP Bogor, pasahathon selamat datang ma di hamu saluhutna ruas ni huria na ro marminggu di hurianta sadari on. Naeng pungkaonta ma parmingguonta, taparade ma roha dohot pingkiranta, laho mamuji pasangaphon Debata di parsaoranta sadari on. Marende ma hita, tapuji Tuhanta, marhite Buku Ende nomor 569, ayat 1 sahat ro di ayat 3. O Debata, tung longang do rohangku, molo hubereng na tinompaMi. Saluhut ni sasadami, o Debatangku, dilehon Ho manobus jolma i. Marende ahu Tuhan mamuji Ho, o Debata, sangap do Ho. Marende ahu Tuhan mamuji Ho, o Debata, sangap do Ho. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Ditimbang rohanami do ale Debata asi ni roham di parsitongaan ni joromi, suman tu goarmu do baritam ale Debata, ro di ujung ni tano on. Gok hatigoran do siamunmi, timbul do Jahowa, jala pujion situtu do di bagasan huta ni Debatanta, di atas dolok habadiaonna i. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata jala Amanami, sai togutogu jala rajai ma rohanami marhitehite Tondimi, asa olo hami manangihon dohot manjalo hatam. Sai pahot ma hatam di bagasan rohanami, asa lam imbaru jala lam badia rohanami. Sai urupi ma, asa lam marhaposan hami tu Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, asa jumpang hami hangoluan saleleng ni lelengna. Amen. Dibahen i sai bonoMu do ahu tu paridian i. Hupasesahon do dosaku tu Jesus Sipangolu i. Di na tarsosok badia tu Jesus hitongtong ahu laho. O jahanon do ingananku saleleng ahu di tano on. Sai i ma hangoluhononku saleleng so tos hosangkon. Tongtong do sipujionku Tuhanku Sipangolu i. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma na dienet sian buku Parjamita, bindu 12, ayat 13, songon on ma didok disi. Pangarimpunan ni sude poda naung ita bege, on do: Habiari Debata, jala radoti angka tonana. Ai i do inana siingoton ni ganup jolma. I do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata, laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangol on, marhitehite Anak haholongan ni roham. Sai asi ma roham di hami, angka na mangarsakhon dosanami. Sai sahapi ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosanami i. Lehon ma tu hami Tondim na Badia i, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham, alai asa hot rohanami marhaporseaon, laho manggotaphon nasa dosa dohot roha portibi on. Asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu jala na badia, marhitehite Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni angka dosanta. Songon on do hata ni Tuhan Jesus: Ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja jala na sorat, hupasonang pe hamu. Buat hamu ma augangku tu hamu, guruhon hamu ma sian Ahu, ai na lambok do Ahu jala na serep marroha, asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai lambok do augangku, jala neang do dohot na huhaporsayathon. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Gogo ni mudar i, papatar ma di ahu, Tondi parngolu i, tongtong manogu ahu, ro sipangolu ro tibu, baen ma ahu anakmu tutu. Dohot mudar ni huria, ias songon hapas ma. Ias tutu, ias tutu. Dohot mudar ni huria, ias songon hapas ma. Togu ma rohangku, sai taiti ahu tu Ho. Ai langkami tongtong, naeng niluluanku do. Ro sipangolu ro tibu, baen ma ahu anakmu tutu. Dohot mudar ni huria, ias songon hapas ma. Ias tutu, ias tutu. Dohot mudar ni huria, ias songon hapas ma. Tabege ma hata ni Tuhanta, epistel sijahaonta di bagasan minggunta sadari on, i ma na dienet sian buku Mateus 13 ayat 1 sahat ro di ayat 9. Mateus 13 ayat 1 sahat ro di ayat 9, tajaha ma marsingkasorin. Pitu umpama taringot tu harajaon ni Debata. Di na sadari ruar ma Jesus sian bagas i, laho hundul tu pasir ni tao. Jadi marpungu ma torop halak tu jolona, gabe dipangiak Ibana ma sada parau labo hundul tusi. Jala sude na torop i jongjong do di pasir i. Dung i godang ma dihatahon tu nasida, huhut pangke umpama, ninna ma: Na laho tu balian do sahalak panabur laho manabur. Jadi di na manabur i Ibana, adong ma bo ni deba na manurtik tu dalan. Dung i ro ma angka pidong mamarhuti. Alai anggo na deba tu tano na batuon do madabu, di na so sadia hapal tano, jadi tibu ma tubu, dibahen na so bagas tano disi. Alai di na lam timbo mata ni ari, rahar ma gabe mate, ala so marurat. Anggo na deba tu parsihupian do madabu, laos tubu do angka sihupi i, gabe dipisati ma eme i. Alai na deba nari tu tano na denggan i do madabu, gabe saut ma marpabue, 100 lompit do na deba, 60 lompit do na deba, jala 30 lompit do na deba. Hamu angka na marpinggol, pinggol hamu ma i. I do sahatna, martua do na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Sipalua langit tano, marolopolop ma. Haleluya, puji ma Tuhan Jahowa, tapasangap goar ni Debata. Tuhan Jesus, dongan ma di hita, ariana nang bodari-na pe. Puji hatindanghon ma hamuliaonna, taendehon sangap ni Debata. Puji Jesus, puji Jesus Sipalua, Hosiana, pangian soara, harajaonna, hot do ro di salelengna, Jesus Kristus, Anak ni Debata. Ai Ibana, Raja ni angka raja, na sun gogo, gumomgom tano on. Puji hatindanghon hamuliaonna, taendehon sangap ni Debata. Tahatindanghon ma haporseaonta i, songon na hinatindanghon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Tabege ma jolo tingting na masa dohot na naeng masa di minggu on. Tingting Minggu 16 Juli 2023. Tingting na marragam. Na parjolo, goar ni minggu. Goar ni minggunta sadari on, i ma Minggu paonomhon dung Trinitatis. Topik minggu, pangaramotion ni Debata tu bangso na pinillitna. Manghatindanghon haporseaon. Sadari on, Minggu 16 Juli 2023, Di parmingguon pukul 9 WIB, patupaon ni hurianta do panghobasion manghatindanghon haporseaon tu 60 halak ianakhon ni hurianta, i ma 32 halak baoa, 28 halak borua. Naung mandohoti katekisasi sidi na salaon. Acara dipatupa dung simpul papungu pelean dung jamita. Dung simpul parmingguon diuduti ulaon na badia tu angka natoras dohot sidiawan. Na patoluhon, perubahan jadwal masuk ibadah Minggu. Sehubungan dengan pelaksanaan lepas sidi manghatindanghon haporseaon pada hari ini, Minggu 16 Juli 2023, maka dengan ini diberitahukan kepada seluruh warga jemaat bahwa pelaksanaan jadwal masuk ibadah Minggu 16 Juli 2023 dimajukan menjadi: A. Ibadah pagi masuk pukul 6.30 WIB. B. Ibadah siang masuk pukul 09 WIB. Ibadah siang masuk pukul 14.30 WIB. Ibadah sore tetap seperti biasanya. Yang keempat, dakdanak na sorang. Na di ari Minggu 9 Oktober 2022, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak boru, anak pertama di keluarga ni amanta Martin Mangihut Purba, ibu Impi Rosatina Marnike boru Sinaga, alamat Sektor Pniel. Na di ari Jumat 14 Juli 2023, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak baoa, anak pertama di keluarga ni amanta Roy Chandra Hutagalung, ibu Desi boru Hutabarat, alamat Sektor Hermon. Na di ari Sabtu 15 Juli 2023, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak baoa, anak keempat, di keluarga ni amanta Tolopan Manurung, ibu Polma boru Nababan, alamat Sektor Hermon. Hipas do dakdanak i dohot natorasna. Huria pasahathon selamat di parsorang ni dakdanak tu keluarga, sai dipasupasu Debata ma dakdanak i siboru magodang, gabe sihabiari Debata jala sibahen las ni roha tu natorasna. Tingting marbagas, tingting paduahon, naeng manjalo pasupasu pardongansaripeon ma Hilton Tambunan, anak ni amanta Parningotan Tambunan, tubu ni inanta Ria Magdalena boru Siallagan, alamat Kompleks Gedung Badak Baru, Jalan Mulia nomor 3, Sektor Pniel, ruas ni HKBP Bogor. Dohot oroanna Elfrida Veronica boru Manihuruk, boru ni amanta Johnson Manihuruk Nahinan, tubu ni inanta Nurhaida boru Manik, alamat Perum BMI Blok H7 nomor 20, ruas ni GKP Ebenezer Cikampek. Pamasumasuon dipatupa di ari Sabtu, 22 Juli 2023, mulai pukul 9 WIB di HKBP Bogor. Na mangihut calon sintua. Marhite tingting on pinabotohon tu sude ruas ni hurianta. Mamungka Minggu sadari on, 16 Juli 2023, nunga dijalo hurianta gabe calon sintua, i ma Amang Poltak Parulian Rumahorbo, sian Sektor Sion, dung jolo patandahon diri di sermon parhalado na di ari Selasa, 11 Juli 2023. Huria pasahathon mauliate di haradeon nasida gabe calon sintua. Tatangiangkon ma nasida asa dipargogoi jala dipatau Tuhan Debata mangula panghobasion di tongatonga ni hurianta HKBP Bogor. Na mangihut seksi sikola minggu. Na parjolo, pelepasan remaja. Pada hari Minggu 23 Juli 2023, gereja akan mengadakan pelepasan remaja tiga sekolah minggu masuk pukul 10 WIB, bertempat di gedung sekolah minggu lantai 2. Yang kedua, penambahan guru sekolah minggu HKBP Bogor. Mulai hari ini, Minggu 16 Juli 2023, gereja telah menerima Tresia Maretta Puri Tampubolon sebagai guru sekolah minggu HKBP Bogor. Kiranya Tuhan menguatkan para guru sekolah minggu untuk melayani di tengah-tengah gereja HKBP Bogor. Na mangihut seksi remaja. Pada hari Sabtu 29 Juli 2023, mulai pukul 17 WIB, seksi remaja akan mengadakan seminar bertempat di HKBP Bogor. Judul seminar Manajemen Keuangan, yang menjadi narasumber Junice Simbolon, MM, CFP. Melalui warta ini dimintakan kepada remaja untuk mengikuti seminar yang diadakan di gereja. Na mangihut amplop kantong keempat untuk mendukung program huria. Pada hari ini, Minggu 16 Juli 2023, kita akan mengumpulkan persembahan dalam amplop kantong keempat, seperti biasanya dalam rangka mendukung program huria, dan kita akan memberikannya ke depan altar. Na mangihut konven pangula na gok tingki HKBP Distrik 28 Deboskap. Pada hari Senin 17 Juli 2023, mulai pukul 10 WIB, bertempat di HKBP Betesda Ciampea, akan dilaksanakan konven pangula na gok tingki HKBP Distrik 28 Deboskap. Pendeta kita akan mengikuti konven tersebut. Panitia Pesta Parolopolopon HKBP Bogor 2023. Pada hari Selasa, 11 Juli 2023, di Sermon Parhalado telah dibentuk panitia Pesta Parolopolopon gereja kita tahun 2023. Susunan panitia adalah sebagai berikut. Ketua Umum, ASM Panjaitan. Ketua Pelaksana, calon Sintua K Rajagukguk. Wakil Ketua, Sintua BF Hutajulu. Sekretaris, calon Sintua DJ Ambarita. Bendahara, calon Sintua PH Pasaribu. Wakil Bendahara, Sintua FI Boru Situmorang. Seksi Dana, Koordinator, Sintua D Hutapea. Anggota semua sektor. Sektor acara, Profesor Doktor Sahat Pasaribu, dan seksi sekolah minggu. Seksi konsumsi, koordinator, calon Sintua L Boru Limbong, anggota seksi perempuan. Seksi dekorasi, koordinator, calon Sintua H Boru Simbolon, anggota semua calon sintua perempuan, seksi remaja dan naposo bulung. Penerima tamu, Narwastu, paduan suara Narwastu, perlengkapan semua calon sintua ama, dokumentasi, tim multimedia, keamanan, pertaon, dan ruas anggota Polri dan TNI. Acara pelantikan akan diadakan pada hari Minggu, 23 Juli 2023, di ibadah pukul 7 WIB. Partangiangan sektor. Ari Rabu 19 Juli 2023. Sektor Judea, di bagas ni keluarga E Siahaan boru Manurung. Sektor Horeb, di bagas ni keluarga JW Tinambunan boru Manik. Sektor Hermon, di bagas ni keluarga H Situmorang boru Aruan. Sektor Sion, di bagas ni keluarga S Manurung boru Silalahi. Ari Kamis 20 Juli 2023, Sektor Jaitun, di bagas ni keluarga B Marpaung boru Sitanggang. Sektor Betania, di bagas ni keluarga S Tambunan boru Pakpahan. Sektor Jerusalem, di bagas ni keluarga J Siagian boru Napitupulu. Sektor Karmel, di bagas ni keluarga CD Lubis boru Tambunan. Na parpudi parhepengon. Saldo per tanggal 7 bulan 7 2023 sebesar 298 juta 496.476 rupiah. Pemasukan minggu ini, 110.783.107 rupiah. Pengeluaran, 46.824.613 rupiah. Saldo per tanggal 14 Juli 2023 sebesar 399.393.970 rupiah. Songon i ma warta jemaat na hujahahon hami. Untuk selengkapnya bisa kita baca di warta yang ada pada kita masing-masing. Mauliate. Puji ma, puji ma Debata, na nian na do puji Debata. Nunga sesa dosami, malum dohot rohami. Puji ma, puji ma Debata, na nian na do puji Debata. Olop on, olop on Tuhan i, hatindangkon denggan ni basana i. Sai arahon donganmi ro tu Sipalua i. Olop on, olop on Tuhan i, hatindangkon ma denggan basana i. Tagam ma, tagam ma Tuhan i, sai mangalap ma tongtong pangidomi. Lam jonok arina i, salpu parungkilon i. Tagam ma, tagam ma Tuhan i, sai mangalap ma tongtong pangidomi. Puji ma, puji ma Debata, na nian na do puji Debata. Nunga sesa dosami, malum dohot rohami. Puji ma, puji ma Debata, na nian na do puji Debata. Olop on, olop on Tuhan i, hatindangkon denggan ni basana i. Sai arahon donganmi ro tu Sipalua i. Olop on, olop on Tuhan i, hatindangkon ma denggan basana i. Tagam ma, tagam ma Tuhan i, sai mangalap ma tongtong pangidomi. Lam jonok arina i, salpu parungkilon i. Puji ma, puji ma Debata, na niain na do puji Debata, nunga sesa dosami, malum dohot rohami. Puji ma, puji ma Debata, na niain na do puji Debata. Olophon, olophon Tuhan i, hatindangkon denggan ni basana i. Sai arahon donganmi ro tu Sipalua i. Olophon, olophon Tuhan i, hatindangkon ma denggan basana i. Tagam ma, tagam ma Tuhan i, sai pagallang ma tongtong palitomi. Lam jonok arina i, salpu parutilon i. Tagam ma, tagam ma Tuhan i, sai pagallang ma tongtong palitomi. Puji ma, puji ma Debata, na niain na do puji Debata. Nunga sesa dosami, malum dohot rohami. Puji ma, puji ma Debata, na niain na do puji Debata. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Di hamuna ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhanta, Tuhan Jesus Kristus, secara khusus kepada kalian semua, anak-anak kami yang akan lepas sidi nanti. Hata ni Debata di minggunta sadari on dienet sian buku Psalmen 65 ayat 1 sahat ro di ayat 9. Tangkas ma paihutihut hamu asa hujahahon tu hita, songon on ma didok disi. Ende sian si David. Ingkon nalom ni roha di Ho do pujipujian, ale Debata di Sion. Jala gararon do tu Ho bagabaga. Ale sitangihon tangiang, tu Ho do ro nasa sibuk. Gumogo do angka alualu ni hajahaton sian ahu, sai Ho ma manesa angka pangalaosionnami. Martua ma halak na pinillitmi jala niloasmi dumonok mangingathon angka alamanmi. Sai pasaban ma rohanami binahen ni hinadenggan ni bagasmu, jorom na badia i. Tung na songkal do pangalusim tu hami di bagasan hatigoran, ale Debata ni hatuaonnami. Haposan ni saluhut ujung ni tano on, dohot laut angka na dao i. Ho do sipaojak angka dolok marhitehite gogom, marhohos hagogoon. Ho do sipaso hasak ni angka laut, hasak ni angka galumbangna i do dohot ogaoga ni angka bangso. Jadi mabiar ma angka partopi laut maradophon tanda angka na binahenmi, marolopolop ma dibahen Ho angka parmulaan ni habinsaran dohot hasundutan. I do sahatna. Horas ma di hita saluhutna. Shalom. Dimensi lain yang mencuat keluar dari iman kita adalah bahwa memilih Allah tidak cukup hanya dengan percaya saja bahwa Dia ada. Sekali lagi, dimensi lain yang mencuat keluar dari iman kita adalah bahwa memilih Allah tidak cukup hanya percaya bahwa Dia ada, atau secara formal menyebut-nyebut nama-Nya dengan mulut kita. Bukan hanya itu saja, tetapi lebih dari itu, yakni merindukan Dia seperti rusa yang dahaga merindukan air. Amin. Tu hamu jo gogo. Amin. Ya, ini juga anak-anak kami, ya. Rindukanlah Yesus itu dalam hidupmu. Kamu jangan cuek. Ya. Jangan abaikan imanmu. Nanti kamu akan mangkatindangkon haporseaon. Rindulah kepada Yesus. Rindulah kepada Dia. Sama seperti rusa yang dahaga merindukan air. Bergantung sepenuhnya kepada-Nya. Sebab tanpa Allah, tanpa Dia, maka kehidupan kita akan berantakan. Kehidupan kita akan kacau balau. Gabe sursar do parngoluonta molo so bergantung kita tu Debata. Nah, ini juga anak-anak kami, ya. Hidupmu akan kacau balau nanti kalau kamu tidak bergantung kepada Allah. Boleh kamu pintar, tetapi jangan andalkan ini, ya. Andalkanlah Yesus di dalam kehidupanmu. Hanya kalian dulu mengaminkan. Amin. Iya. Jangan hanya sekarang kuat-kuat suaramu. Nanti bagaimana aminnya? Kamu semangat sekarang, ya. Nanti mungkin ada pesta-pestanya, datang amplop, akan gitu. Nah, biasalah. Ya kan? Semangatlah, ya, semangat. Jangan hanya itu. Tapi ingat Dia, rindukan Dia, bergantung sepenuhnya kepada Allah. Karena itu, amang inang yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, Dia harus menempati tempat yang sentral dalam kehidupan kita. Bukan cuma di pinggir-pinggirnya saja. Dia adalah Tuhan kita. Tuhan berarti Tuan, Tuhan berarti penguasa, Tuhan berarti raja. Nah, sebagai Tuan, sebagai penguasa, sebagai raja, diramoti Ibana do ngolunta, dipelihara. Jadi porsea ma hamu angka amang dohot hamu angka inang, lumobi ma hamu angka natoras dison nuaeng. Na mamereng ianakkonta mangkatindangkon haporseaonna. Pos roham, da, pos roham. Diramoti Debata do angka ianakkonta on, amin tong hamu jo gogo. I do, hurang gogo dope soaramuna i. Amin. I do, diramoti. Ai sai adong dope nuaeng angka natoras, merasa ibana, sai hira na ibana mangaramoti gellengna on. Sai torus, tu satu son, tu satu son, akhirnya dia nggak bebas. Pos roham, alai ingkon martangiang do da. Unang annon adong hamu, ai dokkon pandita i do sian jamita, diramoti, hape ndang ditangiangkon ho. Ingkon torus do ditangiangkon on. Ya. Diramoti do ngolunta. Jadi molo songon adong nuaeng na ragu-ragu, diramoti Debata do ngolungku nuaeng, alusna diramoti. I do topik minggunta sadari on, pangaramotion ni Debata tu bangso na pinillitna. Hita do bagian ni bangso na pinillit ni Debata di bagasan Jesus Kristus. Diramoti Ibana do ngolunta. Dohot sude angka na tinompana, ndang holan i angka amang dohot hamu angka inang. Ditangihon Debata do tangiangta, uju martangiang hita tu Ibana. Jadi unang adong na ragu-ragu, unang adong na mandokkon, ai so ditangihon Debata pandita tangiangku, ise mandok. Ditangihon do. Holan i tutu alusna, ndang sai na tapangido i, sai dilehon, sarupa do angka ianakkonta on. Ketika mereka meminta sesuatu kepada kita, aha ma tadokkon? Iya, ninta do kan? Tetapi belum tentu apa yang mereka minta itu kita iakan. Mungkin yang lain, karena itu bukan kebutuhan mereka. Dan ini juga anak-anak kami. Pastikan di dalam hatimu sekarang. Semua dulu melihat ke amang ya, jangan ada yang nunduk-nunduk. Tegap dulu semua, ya kan? Kalian tadi sudah sarapan ya? Sudah ya? Itu sudah mengingatkan loh. Kalau tidak ada yang tidak sarapan ya berarti salahmu. Ya, pastikan di dalam hatimu, ya. Ini anak kami, perempuan dan laki-laki, bahwa Allah mendengarkan doamu. Aminkan dulu kuat-kuat hanya kalian. Amin. Ya, jangan ragu-ragu ya. Kamu berdoa, kamu memohon kepada Tuhan, supaya Tuhan menuntun langkahmu, menguatkan kamu, memberi hikmat kepadamu untuk meraih masa depanmu. Percayalah, Dia akan menuntun kamu. Jangan andalkan pikiranmu, jangan andalkan kepintaranmu. Karena apa? Banyak orang pintar. Dia hebat. Tetapi apa yang terjadi setelah dia sudah selesai? Dia nggak bisa kepake. Kenapa? Karena dia mengandalkan ini. Maunya otaknya yang didengarkan orang, nggak bisa. Ya. Jadi harus menjadi orang yang berhikmat. Anak-anak Tuhan, sidiawan pelajar sidi, sekarang yang nanti mangkatindangkon haporseaonnya ya, harus menjadi anak-anak yang bijaksana. Camkan itu baik-baik, apa yang kalian pelajari selama ini. Kadang kami bercanda, kadang kami ketat, kadang kami marah, kadang dinengnengi, kadang dicereweti, ya kan? Hari ini kalian lepas dari cerewet-cerewet amang pendeta ya. Ya gitu. Ai holan na hunengnengi hami do halak on. Alai unang pola muruk hamu ate. Asa denggan do angka ianakkonta on. Ingkon i do. Anggo i gaor do halak on. Mereka harus ketat diarahkan kepada Tuhan. Ditangihon Ibana do tangiangta. Uju martangiang hita, ndang holan i disesa Ibana do dosa pangalaosionta ala ni holong ni rohana tu hita. Ro Jesus tu portibi on, ndang na hanya enak-enak, tidak, Dia mengorbankan dirinya, Dia disalibkan hanya untuk menebus dosa-dosa pelanggaran kita. Dan itu juga nanti kalian anak-anak kami. Nanti setelah mangkatindangkon haporseaon, inilah pertama sekali nanti kamu menerima roti dan anggur di perjamuan kudus. Tanda penerimaan kamu kepada Dia. Dosamu, dosa kita semua sudah diampuni oleh Tuhan di dalam Yesus Kristus. Amin. Itu artinya perjamuan kudus itu. Kalian sudah pelajari itu kan? Apa artinya sakramen perjamuan kudus? Ada dua sakramen di HKBP. Yang pertama apa? Yang kedua? Iya, hanya dua itu ya, perjamuan kudus dan baptisan kudus. Itu harus selalu. Itu perintah agung dari Tuhan Yesus. Disesa Ibana, diampuni. Dan dengan perbuatan-perbuatan yang dahsyat dan dengan keadilan Dia menjawab kita. Jadi Allah itu tidak ini ya, ndang dipanengel-nengel Ibana, alai sai dialusi Ibana do hita di angka joujounta. Ala ni holong ni rohana, dipalua Ibana do hita sian hamagoan, sian parmaraan, sian haotoon, sian hapogoson dohot sian tangan ni sibolis. Hamu angka amang dohot hamu angka inang na ro marminggu nuaeng tumangihon hata on. Pos roham, dipalua Debata do hita. Molo susa ngolum, martangiang ho, dipalua Debata do ho sian hasusaanmu. Tadokkon jo amin gogo. Amen. Unang adong na merasa, ai susa do ngolungku pandita, ai songon on do au torus. Persoalanna boasa susa ngolum? Ndang hea lomo roha ni Debata susa ngolu ni angka na tinobusna. Berarti molo sai susa dope rohanta, sai gaor dope utok-utokta, ndang tenang pikiranta dohot angka na asing na i, berarti kita sendiri yang salah. Mari kita introspeksi diri. Asa boha? Asa sonang rohanta dohot angka na asing na i. Ai ala ni holong ni rohana sian na i dipalua hita sian ragam ni angka hamagoan i, sian ragam ni angka parmaraan, sian ragam ni angka arsak. Dan sebagai penguasa, dipillit Ibana do hita gabe bangso na niasianna. Alai ndang holan i, dihatindangkon do muse di buku Psalmen on, dipaojak Ibana do ninna angka dolok marhite-hite hagogoon ni huasona. Gunung-gunung itu bukan manusia yang membuat itu, tetapi ada Tuhan yang bekerja membuat itu. Dohot angka na asing na i. Jala dipaso Ibana do ninna hasak ni angka laut dohot ogaoga ni angka bangso. Gabe mabiar situtu ma angka bangso marnida pambahenan ni Jahowa na gok halongangan i. Kalau demikian halnya, amang inang yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, bagaimana seharusnya sikap dan perasaan hati orang yang bijak terhadap Allah, sang sumber kehidupan kita? Aha do na boi sipatupaonta? Apa yang bisa kita tunjukkan, sikap kita, perasaan kita terhadap Allah, Sang Sumber kehidupan kita, yakni memuji-muji Allah di dalam kehidupan kita. Tapuji ma Debata sian nasa rohanta, gogonta, pingkiranta, nang ateatenta. Amen. Unang jo gale-gale amenmuna i. Amen. Iya. Anak-anak kami, pujilah Tuhan. Kamu bisa berada di sini, itu adalah karena Tuhan yang bekerja melalui orang tua. Ya, lihat dulu orang tuamu. Di mana dia? Kiri kanan. Cantik atau tidak? Lo jawab dulu, cantik atau tidak mamamu? Yang hanya dia loh. Cantik atau tidak mamamu? Ganteng atau tidak bapakmu? Tapi itu yang dicantik-cantikkan itu ya, yang diganteng-gantengkan itu. Tapi coba kalau kau masuk ke hatinya, masuk ke pikirannya, tidak terhitung lagi berapa kali dia marah dan beribu-ribu kali dia mencereweti kamu, hanya supaya kamu menjadi anak yang baik, ya. Jadi ini anak-anak kami, jangan pernah melawan orang tua. Ini selalu Amang tekankan itu, ya. Kamu ada, kamu berdiri sekarang di sini karena Tuhan menciptakan kamu melalui orang tuamu. Ini berkali-kali Amang katakan itu. Yang melahirkan kita ke dunia ini hanya satu orang ibu. Tidak ada dua. Ibu kita tidak pernah meminjamkan kita ketika kita di rahimnya kepada orang lain. Tidak. Tapi dia terus menyayangi. Bahkan ketika kita di kandungan, kita tidak dimarah-marahi, tidak dipukul-pukul. Coba misalnya ketika kita dulu di kandungan, habis kita dipukuli kan? Recok kali kau, bandel kali kau katanya. Ya mungkin kita akan mati di dalam kan? Gak bernapas lagi. Tetapi puji Tuhan, bapakmu, mamamu mengasihi kamu. Jangan pernah melawan dia. Aminkan dulu kuat-kuat. Amin. Jangan pernah. Ingat dia terus. Ketika kamu sudah berhasil nanti, sudah sukses nanti, sudah berkeluarga nanti, mereka masih hidup, ingat, tetap merawat dia, tetap memelihara dia, tetap menjagai dia. Ya, karena orang yang patuh kepada orang tua adalah orang yang berbahagia. Coba dulu kalian ucapkan bersama-sama titah kelima. Satu, dua, tiga. Yang di belakang sana nggak bisa ngomong. Masih suara ini, masih suara 20 orang. Padahal kalian ada 60 orang. Kuat-kuat dulu ya. Coba katakan dulu titah kelima. Satu, dua, tiga. Itu, hormati, ya, ayah dan ibumu. Nah, ini perintah Tuhan do. Supaya apa? Lanjut umurmu. Jadi kalau kau mau lanjut umur, ya udah, hormati. Menghormati bukan begini ya, "Pak, selamat pagi. Mama, cantik, selamat pagi." Bukan. Ya kan? Kalau kau gituin nanti kan, "Apanya ini? Yang udah gilanya kau," katanya nanti sama kau kan. Hormat dalam arti patuh, ya. Jangan pernah melawan. Ke mana pun kamu, selalu kasih tahu, "Mak, saya ada di sini." Nah, itulah bagaimana kita ini, ya, memuji-muji Tuhan di dalam hati, dan itu dikatakan di ayat 2 di dalam nats kita ini di bahasa Batak, "Ingkon nalom ni roha di Ho do puji-pujian, ale Debata di Sion, jala gararon do tu Ho bagabaga." Di bahasa Indonesia dikatakan demikian, "Bagi-Mulah puji-pujian di Sion, ya Allah, dan kepada-Mulah orang membayar nazar." Itu tugas kita sekarang, tugas orang-orang percaya yang sudah menikmati kasih pemeliharaan Tuhan, memuji Dia. Kita memuji-muji Allah di dalam Yesus Kristus, karena Dia adalah bagaikan udara bagi manusia. Tanpa udara, manusia tidaklah lebih dari debu tanah. Kita memuji-muji Allah di dalam Yesus Kristus karena Dia adalah bagaikan air bagi ikan. Tanpa air, ikan itu akan bermatian. Tapuji-puji Debata, ala diramoti Ibana bangso na niasianna. Ise do bangso na niasian ni Debata? Hita ma naung tinobusna, naung tardidi tu bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Naung tinobusna, jala na sai tongtong diparrohahon Ibana. Kita memuji-muji Allah di dalam Yesus Kristus karena kasih pemeliharaannya kepada kita setiap saat dan tidak pernah libur. Ingat itu, anak-anak kami ya. Kasih pemeliharaan Allah kepada dirimu tidak pernah libur. Jadi, dalam kalender Allah tidak ada tanggal merah. Ya, tidak ada tanggal merah. Dia selalu terus bekerja. Taingot ma i. Boi do hita, anak-anak kami, bisa menikmati libur kalau tanggal merah. Besok sudah masuk sekolah ya? Sudah masuk sekolah ya? Tapi hari Rabu libur lagi. Ya, terus-terusan libur. Maunya bulan depan libur lagi ya? Iya kan? Memang orang Indonesia paling senang kalau udah tanggal merah, oh, udah ditunggu-tunggu itu. Ya kan, tanggal merah, oh, libur. Udah dirancang ke sana ke sini. Ya, nggak apa-apa lah. Tetapi sekali lagi ingat, Allah tidak ada tanggal merah dalam memelihara kehidupan kita. Setiap saat, ingat itu ya anak-anak kami ya. Kita sendiri yang meliburkan diri kita, tidak datang kepada Dia. Jadi ini yang sekaligus mengingatkan kita, jangan pernah kita, meskipun tanggal merah, meskipun hari libur, kita selalu tetap berdoa setiap hari kepada Tuhan. Amin. Amin. Persoalanna nuaeng angka amang dohot hamu angka inang. Aha do siparadeonta asa boi hita mamuji-muji Debata di ngolunta siganup ari? Yang harus kita persiapkan, na ingkon siparadeonta, i ma roha na ias, songon tano na denggan hatubuan ni angka boni na sinaburhon ni panaburi, i ma na tajaha na di Mateus nangkaningan. Dia do nuaeng ate-atem? Ate-ate na martojal do, na marbatu do, na gok angka semak duri, angka ri, atau hati yang terbuka disaburhon hata ni Debata, mangolu, manang dipajogal ho ate-atem, roham, dibege ho hata ni Debata. Ndang mangula. Songon ceritana di hita ni. Sahalak ruas marjamita pandita. Jadi alusi-alusi. Ingkon songon on do hita. Ba ho ma songon i, inna kan? Ingkon tangihononmu do hata ni Debata. Ba ho ma manangihon, inna kan? Ingkon jangkon ma hata ni Tuhan i. Ho ma manjangkon i, inna. Ingkon martangiang do hita. Ba ho ma martangiang, sian na alusi-alusi. Unang songon i nian ate. Pokoknya kita datang ke gereja mendengarkan firman Tuhan. Buka ate-atemi. Pasian Tuhan Jesus tu bagasan rohami. Ai do di endenta nang i. Sai pasian Tuhan Jesus. Torus hamu. Ah, tu bagasan rohami. Tahu kalian artinya itu, anak-anak kami? Eh? Tahu? Enggak. Alah, kasihan deh. Sai pasian Tuhan Jesus. Undang Tuhan Yesus itu. Itu kira-kira ya. Ai aha do bahasa Indonesia ni pasian tahe? Ya. Ba hita pe so taboto hata bahasa Indonesia. Pasian. Eh? Pasian. Ah, nantilah kita cari dulu kamus ya. Ah, hita pe marambalangan do bahasa Indonesia, tong ndang taboto lah bahasa Indonesia ni pasian. Tapi artinya terjemahkan ini, ke amang dulu kalian lihat ya, ke amang. Jangan ada yang nunduk-nunduk di situ, enggak, jangan ngobrol-ngobrol dulu, dengarkan firman Tuhan. Undang Yesus itu dalam hatimu ya, supaya Yesus itu yang menyinari pikiranmu, menyinari hatimu. Sai pasian Tuhan Jesus, asa gabe tano na denggan i hita, hatubuan ni boni na denggan. Jadi setiap kita mendengarkan firman Tuhan, mangolu ma hata ni Tuhan i. Di tingkina marparbue ma i. Gabe taboto ma, Debata do hape na patut sipujion. Unang ma tapajogal rohanta, sotung lam martojal ma on, gabe ro ma sibolis i mangarampas las ni rohanta. Ujungna gabe holan na marungutungut ma ulaonta. Ise hamu na marungutungut nuaeng dison? Berarti na so dipaloas ho do Tuhan i. Di endenta nunga dipaingot i. Paso, i do kan? Paso itu perintah langsung. Paso, ungut-ungut ni paso. Ai tor i do, tanda seru do. Annon ma tor so hamu i jaung. Paso, ungut-ungutmi, paso, tangkon ma. Tanda seru ya, hentikan. Jangan bersungut-sungut kalian, anak-anak kami ya. Jangan bersungut-sungut. Singsingkan lengan, Pak. Lihat ini. Orang tua kita, mereka berjuang. Ya, mereka berjuang. Untuk apa? Meraih cita-citanya. Nah, kalian juga, jangan ada yang lebay, ya. Ingat ya, jangan ada yang lebay. Yang sekolah bukan mamakmu, bukan bapakmu. Mereka hanya menyediakan, memperlengkapi fasilitas, tas, buku, pulpen, sepatu, baju, dan yang lain-lain. Tetapi ingat sekali lagi, yang sekolah bukan mamakmu, bukan bapakmu. Ai nuaeng on, adong do fenomena, bagabe omakna do marsikola. Punten ualu gellengna, sasintongna, inongna do punten ualu, ai inongna do mangajari. Ai na jolo songon hami sikola baru i. Begitu dah. Ai songon dope lampu listrik. Dulu amang, pengalaman amang. Belum ada listrik. Belajar, ngantuk-ngantuk. Kalau ngantuk langsung dicubit orang tua. "Belajar ho," katanya kan. Hanya perintah. Sekarang kan, "Mak, gimana ini, Mak?" Mulai do kada dana kate. "Ajari, Mak," kan. Baru ma tung inongna diajari, ndang diboto. "Eh, na so diantusi ho do," kan. "Begini bikin," diajari. Salah itu, dua cubit jo kan. "Begini bikin, salah gini, ah, jugul ni on," ninna. Unang be nian ate. Sekali lagi ya, yang belajar bukan mamakmu, bukan bapakmu, kamu, ya. Makanya buka hatimu, buka otakmu, undang Tuhan Yesus itu. Asa diingani, asa martumbur hata ni Debata. Jala hata ni Debata i do na gabe hagogoon di hita, di tingkina marparbuehon parbue na godang ma hita. I ma na parpudi pesan ni turpuk on. Asa gabe tano na denggan i ma hita, inganan ni boni na disaburhon ni Parjamita, na tabege angka renungan dohot angka na asing na i, ujungna gabe jolma na marlas ni roha ma hita. Secara khusus kepada anak-anak kami yang akan manghatindanghon haporseaonna menjadi dewasa iman dan dewasa di dalam mengenal jalan keselamatan, yakni Yesus Kristus. Itulah lepas sidi. Kamu sudah menjadi dewasa iman. Tetapi juga kamu harus dewasa mengenal juru selamatmu. Siapa juru selamatmu? Ini yang perempuan dulu, adik-adik kami. Siapa juru selamatmu, Inang? Ini yang laki-laki, siapa juru selamatmu, Amang? Tuhan Yesus, ya. Jangan ada yang lain. Hanya Yesus juru selamat kita. Karena itu, berpeganglah teguh di dalam iman kepada Yesus. Jangan tinggalkan imanmu. Jadilah sebagai tanah yang baik, supaya benih, yaitu firman Allah itu, bertumbuh di dalam kehidupanmu setiap saat. Pelihara imanmu itu. Bagaimana memelihara iman? Rajin berdoa, rajin mendengarkan firman Tuhan, rajin ke gereja, patuh kepada orang tua. Jangan kamu merasa menggurui orang tua, ya. Bukan kamu yang lebih pintar dari mamakmu, dari bapakmu. Ingat itu. Jangan sok-sok menggurui, apalagi memarahi mamakmu. Jangan pernah ngomong, "Mama ini cerewet banget sih." Jangan, ya. Jangan. Mulai sekarang bertobatlah. Jangan ada yang melawan orang tuamu. Ya. Janji? Bah, aja do. Janji? Enggak. Ai bege hamu be ate angka amang ate, terutama angka inang. Jelas ma rohanta da. Molo nunga malua halak on, ndang na mandokkon gabe lepas ma tanggung jawabta, daong. Tong dope tatangiangkon ate, tong dope tatangiangkon. Nian molo di HKBP, molo bodari, molo angka baoa do dibuat parumaen, baji boa be do na ate. Boi do sasintongna. Au nga be nang i, nga be da, malua be, kan i do. Tapi jangan dulu ya. Jangan dulu, nanti langsung, "Oh, dibilang amang pendeta udah bisa dibawa parumaen, terus kau cabut dari jalan sana. Udahlah, aku menikah aja." Jangan, ya. Pokoknya kalian harus menjadi anak yang sukses, anak yang terhormat. Aminkan dulu kuat-kuat. Amin. Nah, ini juga anak-anak kami perempuan, ya. Nggak usah mentel-mentel. Makanya amang bilang kemarin itu kan, nanti hari Minggu nggak usah pakai-pakai sasak, rambutmu tinggi, pakai bedak tebal, pakai lipstik, akhirnya amang tidak mengenali, ya. Apa adanya. Di dalam Tuhan Yesus itu apa adanya, ya. Jadilah menjadi orang yang baik, menjadi boru Batak, ya. Ingat itu, boru Batak, boru ni raja do ho. Ya, tahu boru ni raja? Na sangap. Ho anak ni raja. Kalian raja semua ya. Tapi raja, jangan raja padoha. Tahu raja padoha? Hanya suka-sukamu ngomong. Nggak boleh. Dibilang Pak Pendeta kan raja, raja padoha. Mak, bikin kopiku. Oh, enak aja kau, disiram kau nanti. Ya, jangan gitu. Raja berarti dia bijaksana, ya, bijaklah. Sekali lagi, jangan ada yang melawan. Sini dulu, kulihat dulu mukanya semua. Ah, ini bertobatlah ya. Jangan lagi melawan mamamu ya. Ini perempuan-perempuan ini, kulihat dulu wajahmu. Ya, tambah cantiklah kau kalau kamu patuh kepada mamamu dan bapakmu ya. Amin. Ima, ditatangianku ma nasida angka amang da, dohot hamu angka inang, asa gabe jolma na haseon. Halak on do generasi penerus. Jangan pernah tinggalkan gereja, apalagi HKBP ya. Kalau kamu nanti udah sukses, kasih persembahanmu, ini kan harus membayar nazar. Dan kasih sumbanganmu kalau ada pembangunan nanti. Amin. Jangan pelit-pelit ya. Jangan pelit-pelit. Ingat ini. Kamu dibaptis di HKBP, sidi di HKBP. Kalau Tuhan mengizinkan, kamu diberkati di HKBP. Amin. Tapi nantilah, jangan dulu tahun depan ya. Ya, beberapa tahun lagi lah. Nah, kalau ini, kalau kita pun mati, diberangkatkan pendeta HKBP. Amin. Iya kan? Oh, jangan dulu amin kan, teh, nggak usah lah amin. Nah, gitu ya. Jadi ingatlah HKBP selalu, amang ya. Ingatlah selalu HKBP. Ingat ini sintua yang mengajari kalian bahasa Batak loh. Harus pintar kalian ya. Nah, ingat ini pendeta. Udah kalian kenali kami, wajah kami kan? Ya, ingat ini yang berkhotbah ini, ya, itu kan. Ya, siapa tahu nanti aku jadi praeses kan? Ya, siapa tahu, ya kan? Ya, puji Tuhan lah. Nah, itu juga praeses yang tiga itu nanti kan. Semua kami jadi praeses. Horas amang praeses nami, ya kan enak kan? Jangan pernah sombong, itu yang mau katakan ya. Ingatlah gereja, ingat Tuhan Yesus, ingat untuk patuh kepada orang tua. Tuhan Yesus memberkati. Amen. Mauliate ma di Ho Tuhan di hataM, holan Ho do sipujion, Ho do sioloan ro di saleleng ni lelengna. Ai diramoti Ho do ngolunami. Arian dohot borngin ndang hea mansohot pangaramotim, pandonganionMu di ngolunami. Pinuji ma goarMu. Ajari ma hami Tuhan, lumobi angka ruasMu na ro marminggu di tingki on, secara khusus kepada anak-anak kami yang akan lepas sidi. Tuhan, mereka sudah belajar firman-Mu selama kurang lebih 1 tahun. Biarlah benih firman Tuhan itu tertanam di dalam hatinya, dan pada waktunya bertumbuh, mereka menghasilkan buah-buah yang baik, yang banyak pada waktunya. Berkatilah anak-anak-Mu ini, Tuhan, biarlah mereka bertumbuh di dalam iman, dewasa akan pengenalan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kami. Pasu-pasu ma nang angka natorasna dohot sude keluarga. Antong pos do rohanami, diramoti Ho hami Tuhan, nang songon i angka ruasMu na tongon nuaeng di bagasan parsahiton. Anggiat ma Tuhan tongtong dihatindangkon nasida Ho jala dipuji nasida Ho. Inang Nyonya Pardosi boru Manurung, Mungki Halomoan boru Limbong, yang sudah 20 hari koma di rumah sakit. Amang J Hutabarat boru Aritonang, Inang Sintua J Situmorang boru Panjaitan, Nyonya Sihombing boru Gultom, Desi Natalia Manurung, Beren Sitorus, Nyonya Tobing boru Simbolon, Amang S Panjaitan boru Aruan, Amang J Siahaan boru Panggabean, dan yang lain-lainnya Tuhan, yang tidak tertulis namanya di warta jemaat ini. Tuhan, Ho ma na mangalehon hamalumon, na mangalehon hahipason, marhite tangan ni dokter, ubat dohot perawatan na pinatupa ni keluarga. Tungasi ma roham nasida dohot keluarga na marsitaonon, tungasi ni rohami ma Tuhan na margogoihon nasida di parsirangon dohot natuatua nasida, i ma keluarga J Hutagaol boru Sianipar, na mulak tu bona pasogit. Pasupasu ma na Tuhan nang angka ruas ni huriam, keluarga na so haru dapotan parianakhonon dope di tingkina, lehononMu i tu nasida dohot angka ianakhon ni huriam naung tuk umurna marhasohotan, patongon ma angka sirongkapna. Antong raphon Ho ma hami Tuhan, marsogot do saminggu tu jolo, Ho ma dongannami. Lumobi angka ianakhonnami mulai marsogot masuk ma muse nasida marsikola, dung libur nasida naik-naikan kelas. Pos do rohanami Tuhan diramoti Ho sude angka ianakhon ni ruasMi. Asa tongtong dipangkilalahon holongMu na mangaramoti, na manjagai nasida. Antong hupasahat hami ma ulaonnami tu Ho, lumobi ulaon manghatindanghon haporseaon angka ianakhonMu, pasupasu ma Tuhan. Di bagasan Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Tajangkon ma hata ni Debata, marende ma hita laos tapasahat ma peleanta na ummuli na paduahon tu Debata. Somba ma Jahowa Debatanta, amen, haleluya. Sigomgom ma lindung tano ni isina, amen, haleluya. Beta hita laho marsinggang tu jolona, amen, haleluya. Na tongkal jala na badia do Jahowa, amen, haleluya. Endehon, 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 amen, haleluya. Puji ma Jahowa Debatanta, amen, haleluya. Marasi roha na sumurung do Ibana, amen, haleluya. Taendehon ma goar ni Debatanta, amen, haleluya. Ala ni denggan ni basana na tu hita, amen, haleluya. Endehon, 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 amen, haleluya. Halo, halo, testing, testing. Satu, dua, tiga, iya. Siapa di sini? Tapi jadi nggak nampak. Bisa dari sini, tapi dipotong. Apa nggak menghalang memotong? Dia memotong mereka. Iya. Bisa. Bisa. Ini. Sangap ni Jahowa Debatanta, amen, haleluya. Na bonar jala marmulia do Jahowa, amen, haleluya. Tapatimbul ma goar ni Debatanta, amen, haleluya. Na tigor jala na sunggogo sa halelengan. Amen, haleluya. Endehon, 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 amen, haleluya. Somba ma Jahowa Debatanta, amen, haleluya. Sigomgom langit tano on ro di isina, amen, haleluya. Ndada hita laho marsinggang tu jolona, amen, haleluya. Na songkal jala na badia do Jahowa, amen, haleluya. Endehon, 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 amen, haleluya. Puji ma Jahowa Debatanta, amen, haleluya. Parasi roha na sumurung do Ibana, amen, haleluya. Taendehon ma goar ni Debatanta, amen, haleluya. Alani denggan ni basana na tu hita, amen, haleluya. Endehon, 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 amen, haleluya. Nuaeng masuk ma hita. Masuk ma hita tu na manghatindanghon haporseaon. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 149. Laos jongjong ma natoras dan juga anak-anak kami, kami undang untuk bangkit berdiri. Marende ma hita. Ho tongtong ihuthononku, Jesus Sipangolu ahu, tung na so tadingkononku, Ho na paluahon ahu sian sasonde dosangku dohot sian uhum i, na tongtong habiaranku, ala pardosaonki. Manang aha pe na masa, las ni roha arsak be, tioponku Ho na masa, na marholong roha pe. Saleleng ahu mangolu, nang dung suda bohangku, ingkon Ho sipangolu, pujionku sai tongtong. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Hamu ale natoras ni dakdanak on, diida hamu do ianakkonmuna haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tama jumolo mandok mauliate hamu sadari on tu Debata ala ni sude asi ni rohana na sailaon. Ai dipangolu do nasida rasirasa nuaeng, jala sanga diboto nasida hata ni Debata dohot dalan tu hangoluan. Alai tama do ingotonmuna sadari on angka pambahenanmuna tu angka anakkonmuna on. Ai ndang dilehon Debata angka dakdanak on tu hamu asa adong dongandonganmuna mangula ulaon sambing. Alai asa ditogu jala diajari hamu do nasida mangihuthon hata ni Debata. I do umbahen na dilehon. Ditangiangkon hamu do ganup ari anakkonmuna on na sailaon asa unang mago nasida. Molo dihilala hamu nuaeng hurang ni pambahenanmuna taringot tu angka ianakkonmuna on, tama unduk hamu tu Debata manopoti salamuna, antong martangiang ma hita. Ale Amanami, Ama ni nasa na targoar Ama di banua ginjang dohot di tano on. Sai tangihon ma tangiangnami on, jangkon ma angka dakdanak on gabe ianakkonmu. Asi ma roham, lehon ma Tondi Porbadia i tu rohanasida, asa gabe siseanmu nasida ro di saleleng ni lelengna. Molo tung na hurang pambahenannami na sailaon tu nasida, sai sesa ma i, sai unang ma targasip nasida, jala unang loas mago manang ise nasida binahen ni pangalahonami i. Asi ma roham, sahat tu tanganmu ma nasida marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma hamu angka natoras, anak-anak kami masih tetap berdiri. Hamu angka dakdanak na hinaholongan ni Debata. Na jongjong do hamu nuaeng di jolo ni Debata na mamereng torus tu bagasan rohamuna dohot di jolo ni huria on. Nunga diboto hamu lomo dohot sogo ni roha ni Debata, ndang tarbahen hamu be marsidalian sogot di ari paruhuman i. Molo ingot rohamuna di angka ari ni ngolumuna naung salpu i, tama mandok mauliate hamu tu Debata ala ni sude asi ni rohana. Jala molo diingot hamu angka pambahenanmuna na so ture, i ma neang dohot langgus ni rohamuna tu natorasmuna ro di saluhut dosamuna, tama marsak be hamu sadari on marningot i. Buat hamu ma luhutna tu Tuhan Jesus, asa disesa i ala ni mudarna, na use humongkop pardosa na manopoti dosana. Alai pauba hamu ma rohamuna, huhut pungka hamu ma parange na imbaru olat ni sadari on, asa dalananmuna dalan na gogot i, na marhapatean tu hangoluan saleleng ni lelengna. Antong, alusi hamu ma na husungkunhon on tu hamu di jolo ni Debata dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison. Diparhatutu roham do hata ni Debata na ginuruhonmu na sailaon, holan i do dalan tu hangoluan i? Alusna. Olo do ho sian nasa roham tumundalhon saluhut dosa, Jala olo do ho tu joloan on mangihuthon hata ni Debata ro di hasusuda ni bohalmu, alusna? Olo do ho mangkangoluhon haporseaon na sintong i, na hinatindangkon ni huria Kristen Protestan songon na tarsurat di Padan na Robi dohot di Padan na Imbaru, alusna? Antong marpadan do hamu nuaeng dohot Debata na badia i di jolo ni huria on. Tongu nang ose hamu. Sai burju ma hamu marningot saluhutna i, asa lam hot haporseaonmuna. Martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami, suru ma Tondi Porbadia tu rohanami be, marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Lehon hami ma rohanami bahen ingananmu olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Surathon jala sahapi ma tusi sude naung huoloi hami. Sai paujung ma ulaon na pinungkami di bagasan rohanami. Ramoti ma hami sasudena. Unang tu hamagoan sogot manang ise sian hami on. Togu jala iringiring ma hami ganup ari, asa sahat hami tu hangoluan na so ra suda, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Antong, hatindangkon hamu ma jolo haporseaonmuna. Ahu porsea. Silakan duduk, datang dua-dua orang ke altar. Firman Tuhan kepada Febrina Luciana Manik dari Efesus 4 ayat 2. Hendaklah kamu selalu rendah hati, lemah lembut, dan sabar. Tunjukkanlah kasih-Mu dalam hal saling membantu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Firman Tuhan kepada Naomi Krista Melanesia Sianturi dari Matius 5 ayat 6. Berbahagialah orang yang lapar dan haus akan kebenaran, karena mereka akan dipuaskan. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Hata sipaingot atau amanat kepada Farel Boston Korintias Nadeak, manghatindanghon haporseaon saat menyaksikan iman pada tanggal 16 Juli 2023 di Huria Kristen Batak Protestan Bogor, Resort Bogor. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di surga. Matius 5 ayat 16. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Hata sipaingot di si Firdo Juan Carlo Sebastian Sirait. Lalu Yesus berkata kepada murid-murid-Nya, "Setiap orang yang mau mengikut Aku, ia harus menyangkal dirinya, memikul salibnya, dan mengikut Aku." Matius 16 ayat 24. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Amanat firman Tuhan kepada Selin Maria Putri Berliana Pardosi dari Matius 6 ayat 34. Sebab itu janganlah kamu kuatir akan hari besok, karena hari besok mempunyai kesusahannya sendiri. Kesusahan sehari cukuplah untuk sehari. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amanat firman Tuhan kepada Sa Natalia Debata Raja dari Matius 21 ayat 22. Dan apa saja yang kamu minta dalam doa dengan penuh kepercayaan, kamu akan menerimanya. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupan. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Hata sipaingot di si Arnes Sugiharto Manalu. Aku memberikan perintah baru kepada kamu, yaitu supaya kamu saling mengasihi. Sama seperti Aku telah mengasihi kamu, demikian pula kamu harus saling mengasihi. Yohanes 13 ayat 34. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Hata sipaingot di si Albert Wotila Noel Simanjuntak. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Matius 6 ayat 33. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Amanat firman Tuhan kepada Zaneta Priscilla Natalia Hasugian dari Amsal 3 ayat 5 sampai 6. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Ia akan meluruskan jalanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amanat firman Tuhan kepada Clara Abigail Samosir dari Amsal 1 ayat 7. Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan, tetapi orang bodoh menghina hikmat dan didikan. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Hata sipaingot di si Rado Antonius Siregar. Tak berkesudahan kasih setia Tuhan, tak habis-habisnya rahmat-Nya, selalu baru tiap pagi, besar kesetiaan-Mu. Ratapan 3 ayat 22 sampai 23. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Hata sipaingot di si Tigor Antoni Panjaitan. Jika kita mengaku dosa kita, maka Ia adalah setia dan adil, sehingga Ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. 1 Yohanes 1 ayat 9. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Amanat firman Tuhan kepada Marsia Priscilla Lumban Tobing dari Filipi 4 ayat 13. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amanat firman Allah kepada Teresa Fabiola Butarbutar dari Efesus 4 ayat 2. Hendaklah kamu selalu rendah hati, lemah lembut, dan sabar. Tunjukkanlah kasih-Mu dalam hal saling membantu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Hata sipaingot di si Asrel Lawrence Hertido Hutajulu. Berbahagialah orang yang suci hatinya, karena mereka akan melihat Allah. Matius 5 ayat 8. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai do hangoluanmu. Hata sipaingot di si Rafael Odesius Silalahi. Berbahagialah orang yang membawa damai, karena mereka akan disebut anak-anak Allah. Matius 5 ayat 9. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Amanat firman Tuhan kepada Yasmin Anabel Hasugian dari Ibrani 4 ayat 16. Sebab itu, marilah kita dengan penuh keberanian menghampiri takhta kasih karunia, supaya kita menerima rahmat dan menemukan kasih karunia untuk mendapatkan pertolongan kita pada waktunya. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupan. Firman Tuhan kepada Isabel Veronica Manurung dari Mazmur 34 ayat 9. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Berbahagialah orang yang berlindung pada-Nya. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupan. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Hata sipaingot di si Jonathan Hasiholan Hutapea. Karena itu tunduklah kepada Allah dan lawanlah iblis, maka ia akan lari daripadamu. Yakobus 4 ayat 7. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai do hangoluanmu. Hata sipaingot di si Daud Roosevelt Simanjuntak. Segala sesuatu yang kamu kehendaki supaya orang perbuat kepadamu, perbuatlah demikian juga kepada mereka. Itulah isi seluruh hukum Taurat dan kitab para nabi. Matius 7 ayat 12. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Amanat firman Tuhan kepada Mariam Gimgim Manurung dari Yakobus 1 ayat 12. Berbahagialah orang yang bertahan dalam pencobaan, sebab apabila ia sudah tahan uji, Ia akan menerima mahkota kehidupan yang dijanjikan Allah kepada barang siapa yang mengasihi Dia. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amanat firman Tuhan kepada Feby M. Gracelia Panjaitan dari 2 Korintus 5 ayat 17. Jadi siapa yang ada di dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Hata sipaingot di Steven, Raja Pardamaian Manullang. Janganlah takut, sebab Aku menyertai engkau. Janganlah bimbang, sebab Aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan, bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kanan-Ku yang membawa kemenangan. Yesayas 41 ayat 10. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai do hangoluanmu. Hata sipaingot di si Deko Fredrik Christian Adinata Siboro. Sebab karena kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman. Itu bukan hasil usahamu, tetapi pemberian Allah. Itu bukan hasil pekerjaanmu. Jangan ada orang yang memegahkan diri. Efesus 2 ayat 8 sampai 9. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Amanat firman Tuhan kepada Natania Putri Lestari Simanungkalit dari Habakuk 3 ayat 18. Namun aku akan bersorak-sorak di dalam Tuhan, beria-ia di dalam Allah yang menyelamatkan aku. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hendaklah hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupan. Amanat firman Tuhan kepada Risel Yoiska Pakpahan dari 1 Tesalonika 5 ayat 18. Mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupan. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Hata sipaingot di Christian Surya Lionel Tamba. Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Amsal 4 ayat 23. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruonmi, ai i do hangoluanmu. Hata sipaingot di si Jepri Adita Sitompul. Kuatkan dan teguhkanlah hatimu. Janganlah takut dan jangan gentar karena mereka, sebab Tuhan Allahmu, Dialah yang berjalan menyertai engkau. Ia tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Ulangan 31 ayat 6. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruonmi, ai i do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Amanat firman Tuhan kepada Eva Riani Eliana Lambok Napitu dari Yakobus 1 ayat 22. Tetapi hendaklah kamu menjadi pelaku firman dan bukan hanya pendengar saja. Sebab jika tidak demikian, kamu menipu diri sendiri. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupan. Amanat firman Tuhan kepada Stefani Panjaitan dari Ayub 42 ayat 2. Aku tahu bahwa Engkau sanggup melakukan segala sesuatu dan tidak ada rencana-Mu yang gagal. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Hata sipaingot di si Johansen Partogi Pasaribu. Sesungguhnya tangan Tuhan tidak kurang panjang untuk menyelamatkan, dan pendengaran-Nya tidak kurang tajam untuk mendengar. Yesaya 59 ayat 1. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruonmi, ai do hangoluanmu. Hata sipaingot di Krisna Kepas Tonggi Sitorus. Mata adalah pelita tubuh. Jika matamu baik, teranglah seluruh tubuhmu. Matius 6 ayat 22. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruonmi, ai do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Amanat firman Tuhan kepada Octavia Agatha Silalahi dari Roma 12 ayat 12. Bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan, dan bertekunlah dalam doa. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupan. Amanat firman Tuhan kepada Grace Hotmauli Siboru, dari Roma 12 ayat 12. Bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan, dan bertekunlah dalam doa. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Hata sipaingot di si Yohanes Silalahi. Selidikilah aku, ya Allah, dan kenallah hatiku. Ujilah aku, dan kenallah pikiran-pikiranku. Lihatlah, apakah jalanku serong, dan tuntunlah aku di jalan yang kekal. Mazmur 139 ayat 23 sampai 24. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruonmi, ai i do hangoluanmu. Hata sipaingot di si Fabian Serafino Feriantoro. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dan dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap kekuatanmu. Ulangan 6 ayat 5. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruonmi, ai i do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Amanat firman Tuhan kepada Helen Hutagalung dari Mazmur 96 ayat 8. Berilah kepada Tuhan kemuliaan nama-Nya, bawalah persembahan dan masuklah ke pelataran-Nya. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amanat firman Tuhan kepada Grace Putri John dari Roma 12 ayat 2. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah, dan yang sempurna. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Hata sipaingot di si Dipa Tiur Sihombing. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Roma 8 ayat 28. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruonmi, ai do hangoluanmu. Hata sipaingot di si Bastian Jaya Requelme Situmorang. Kamu akan Kuberikan hati yang baru dan roh yang baru dalam batinmu. Dan Aku akan menjauhkan dari tubuhmu hati yang keras, dan Kuberikan kepadamu hati yang taat. Yesekiel 36 ayat 26. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruonmi, ai do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Amanat firman Tuhan kepada Isabel April Sitanggang dari 1 Yohanes 3 ayat 23. Dan inilah perintahnya itu, supaya kita percaya akan nama Yesus Kristus, Anaknya, dan supaya kita saling mengasihi sesuai dengan perintah yang diberikan Kristus kepada kita. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupan. Amanat firman Tuhan kepada Maestria Rismaulita Manurung dari 2 Timotius 1 ayat 7. Sebab Allah memberikan kepada kita bukan roh ketakutan, melainkan roh yang membangkitkan kekuatan, kasih, dan ketertiban. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupan. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Hata sipaingot di Manaek Sinaga. Ucaplah syukur senantiasa atas segala sesuatu dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, kepada Allah dan Bapa kita. Efesus 5 ayat 20. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruonmi, ai do hangoluanmu. Hata sipaingot di si Loksa Leonel Pangaribuan. Kasih itu sabar, kasih itu murah hati. Ia tidak cemburu, ia tidak memegahkan diri, dan tidak sombong. 1 Korintus 13 ayat 4. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruonmi, ai do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Amanat firman Tuhan kepada Naftalia Gavrila Siregar dari Mazmur 27 ayat 1. Dari Daud, Tuhan adalah terangku dan keselamatanku. Kepada siapakah aku harus takut? Tuhan adalah benteng hidupku. Terhadap siapakah aku harus gemetar? Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupan. Amanat firman Tuhan kepada Abigail Meira Manalu dari 1 Petrus 5 ayat 7. Serahkanlah segala kekuatiranmu kepada-Nya, sebab Ia yang memelihara kamu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Hata sipaingot di si Ezekiel Christopher Rogabe Lumbantoruan. Janganlah hendaknya kamu kuatir tentang apa pun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Pilippi 4 ayat 6. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruonmi, ai do hangoluanmu. Hata sipaingot di si Jonathan Forestry Tambunan. Hai anak-anak, taatilah orang tuamu dalam segala hal, karena itulah yang indah dalam Tuhan. Kolose 3 ayat 20. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruonmi, ai do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Amanat firman Tuhan kepada Putri Margareta boru Tobing dari Matius 5 ayat 5. Berbahagialah orang yang lemah lembut, karena mereka akan memiliki bumi. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amanat firman Tuhan kepada Intan Raselia Simanjuntak dari Lukas 16 ayat 10. Barang siapa setia dalam perkara-perkara kecil, ia setia juga dalam perkara-perkara besar. Dan barang siapa tidak benar dalam perkara-perkara kecil, ia tidak benar juga dalam perkara-perkara besar. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Hata sipaingot di si Ricardo Immanuel Hamonangan Siregar. Sebab barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Roma 10 ayat 13. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruonmi, ai do hangoluanmu. Hata sipaingot di si Tirta Rendi Siahaan. Sebab barang siapa meninggikan diri, ia akan direndahkan. Dan barang siapa merendahkan diri, ia akan ditinggikan. Lukas 14 ayat 11. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruonmi, ai do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Amanat firman Tuhan kepada Yosepin Novianti Aritonang dari 1 Korintus 3 ayat 11. Karena tidak ada seorang pun yang dapat meletakkan dasar lain daripada dasar yang telah diletakkan, yaitu Yesus Kristus. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amanat firman Tuhan kepada Putri Natalia Tambunan dari Roma 10 ayat 9. Sebab jika kamu mengaku dengan mulutmu bahwa Yesus adalah Tuhan dan percaya dalam hatimu bahwa Allah telah membangkitkan Dia dari antara orang mati, maka kamu akan diselamatkan. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Hata sipaingot di Clausewitz C. Doli na lagu Sirait. Sebab rancanganku bukanlah rancanganmu, dan jalanmu bukanlah jalanku. Demikianlah firman Tuhan. Seperti tingginya langit dari bumi, demikianlah tingginya jalanku dari jalanmu, dan rancanganku dari rancanganmu. Yesayas 55 ayat 8 sampai 9. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruonmi, ai do hangoluanmu. Hata sipaingot di si Mahadika Parulian Manurung. Tetapi orang-orang yang menanti-nantikan Tuhan mendapat kekuatan baru. Mereka seumpama rajawali yang naik terbang dengan kekuatan sayapnya. Mereka berlari dan tidak menjadi lesu. Mereka berjalan dan tidak menjadi lelah. Yesaya 40 ayat 31. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruonmi, ai do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Amanat firman Tuhan kepada Stephen Montesquieu Manurung dari Mazmur 46 ayat 2. Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan, sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupan. Amanat firman Tuhan kepada Immanuel Nababan dari Matius 5 ayat 7. Berbahagialah orang yang murah hatinya, karena mereka akan beroleh kemurahan. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupan. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Hata sipaingot di si Jeremia Joshua Hamonangan Hutabarat. Maka sebelum mereka memanggil, Aku sudah menjawabnya. Ketika mereka sedang berbicara, Aku sudah mendengarkannya. Yesayas 65 ayat 24. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruonmi, ai do hangoluanmu. Hata sipaingot atau amanat bagi Johannes Moreno Presley Putra Limbong, di na manghatindanghon haporseaonna saat menyaksikan iman pada tanggal 16 Juli 2023 di Huria Kristen Batak Protestan Bogor, Resort Bogor. Firman-Mu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Mazmur 119 ayat 105. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan Aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruonmi, ai do hangoluanmu. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala sai dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Anak-anak kami, kami undang untuk bangkit berdiri. Hamu angka na pinarhamaol ni Debata, nunga gabe dongan sahuria, jala dongan sapanganan hamu manganhon parbadanan na badia i. Na arga situtu do hamu ditobus, unang oloi hamu be dosa dohot sibolis. Ramotan ni Debata do hamu maralohon pangago i, asal ma tongtong rohamuna tu Ibana, jala togihononna do hamu masuk tu harajaon banua ginjang i. Antong martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, asi ma roham di nasida angka na pinasahat nuaeng tu Ho. Sai ramoti ma nasida marhitehite Tondi Porbadia. Sai pahot ma nasida di bagasan padan naung nioloan nasida nangkin. Sai parbadiai ma nasida di bagasan hatam, asa tarida haporseaon nasida tu joloan on marhitehite parange na denggan. Amen. Hundul ma hamu, anak-anak kami, persilakan duduk kembali. Marende ma hita sian Buku Ende, Koor Sidiawan. Maaf. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 150, ayat 1 dohot ayat 2, jongjong ma hamu saluhutna. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Mangulon ma hita satongkin, ala naeng masuk dope hita annon tu ulaon na badia. Annon na ro tu jolo tolu-tolu keluarga ma. Anak-anak kami nanti duduk di samping orang tua. Hamu angka amang dohot hamu angka inang ruas ni huria, ndang pola masijalangan hita di jolo, ala ni angka partingkian mangulon satongkin, ala ni sian jolo hami, hami pandita, parhobas, na mangula di tingki on pasahathon tu hamu, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Horas. Mangulon ma satongkin, molo tung adong dohot keluarga, silakan tu ulaon na badia. Tak ingkar, ku tak ingkar. Walau sendiri ku ikut Yesus, walau sendiri ku ikut Yesus, walau sendiri ku ikut Yesus, ku tak ingkar, ku tak ingkar. Ayo. Mengikut Yesus keputusanku, ku ikut Yesus keputusanku. Yesus keputusanku. Ku tak ingkar, ku tak ingkar. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. Jadilah menjadi anak-anak No turning back. Dan selalu tetap setia kepada Kristus, dan jadilah menjadi orang-orang yang berdaya juang yang tinggi untuk meraih cita-cita. Ingat, kamu adalah anak Allah. Ingat, kamu adalah orang Batak yang dicintai oleh Kristus. Kamu harus menjadi orang yang sukses. Amin. Kiranya anak-anak kami menjadi orang-orang yang selalu tangguh di dalam iman. Horas. Tuhan yang di sampingku. sampingku. Ku tak mampu sendiri. Engkaulah kuatku yang menopangku. Ku pandang wajahmu. Shalom. Horas, anak-anak kami pelajar sidi. Hari ini anak-anak kami akan menerima peneguhan sidi. Dan Ndang alani hagogoonki boi ahu mardalan di ngolungkon. Ahu tunangkon na di Shalom. Horas, anak-anak kami pelajar sidi. Hari ini anak-anak kami akan menerima peneguhan sidi. Dan mulai sejak hari ini, anak-anak kami dinyatakan dewasa iman. Jadilah menjadi anak-anak pemenang dan selalu tetap setia kepada Kristus, dan jadilah menjadi orang-orang yang berdaya juang yang tinggi untuk meraih cita-cita. Ingat, kamu adalah anak Allah. Ingat, kamu adalah orang Batak yang dicintai oleh Kristus. Kamu harus menjadi orang yang sukses. Amin. Kiranya anak-anak kami menjadi orang-orang yang selalu tangguh di dalam iman. Horas. Ndang alani hagogoonki boi ahu mardalan di ngolungkon. Ahu tunangkon na di lambungki. Tung so boi ahu songon on. Ho do hagogoon manungkoli ahu, hubereng bohim laos martangiang ahu mangido pangurupion di ahu. Sai tiop tanganku, sai togu ma ahu, ai Ho do Tuhan pargogo di ahu. Ndang alani hagogoonki boi ahu mardalan di ngolungkon. Ahu tunangkon na di Shalom. Horas, anak-anak kami pelajar sidi. Hari ini anak-anak kami akan menerima peneguhan sidi. Dan mulai sejak hari ini, anak-anak kami dinyatakan dewasa iman. Jadilah menjadi anak-anak pemenang dan selalu tetap setia kepada Kristus, dan jadilah menjadi orang-orang yang berdaya juang yang tinggi untuk meraih cita-cita. Ingat, kamu adalah anak Allah. Ingat, kamu adalah orang Batak yang dicintai oleh Kristus. Kamu harus menjadi orang yang sukses. Amin. Kiranya anak-anak kami menjadi orang-orang yang selalu tangguh di dalam iman. Horas. Dalan ni hagogoonki, boi ahu mardalan di ngolungkon, ahu tulang ho na di lambungki, tung so boi ahu songon on. Ho do hagogoon, manungkoli ahu, hubereng bohim laos martangiang ahu, mangido pangurupion di ahu, sai tiop tanganku, sai togu ma ahu, ai Ho do Tuhan pargogo di ahu. Dalan ni hagogoonki, boi ahu mardalan di ngolungkon, ahu tulang ho na di lambungki. Horas, anak-anak kami pelajar sidi. Hari ini anak-anak kami akan menerima peneguhan sidi. Dan mulai sejak hari ini, anak-anak kami dinyatakan dewasa iman. Jadilah menjadi anak-anak pemenang dan selalu tetap setia kepada Kristus, dan jadilah menjadi orang-orang yang berdaya juang yang tinggi untuk meraih cita-cita. Ingat, kamu adalah anak Allah. Ingat, kamu adalah orang Batak yang dicintai oleh Kristus. Kamu harus menjadi orang yang sukses. Amin. Kiranya anak-anak kami menjadi orang-orang yang selalu tangguh di dalam iman. Horas. Dalan ni hagogoonki, boi ahu mardalan di ngolungkon, ahu tu Ya, amang inang ya, sudah ada daftarnya di sini. Sian nomor 1, nomor 2 dan seterusnya. Seperti itu ya, amang inang ya. Hohom hita. Mauliate ma di angka perhatianta dohot di kerjasama supaya acara kita berlangsung dengan baik, tertib, dan bisa dengan cepat. Songon i ma ala on dope pertama kali ya anak-anak pelajar sidi untuk menerima perjamuan kudus, kalian terlebih dahulu mempersiapkan diri. Kalian berdoa di tempat kalian masing-masing. Mauliate ma, horas. Di hamu ruas ni huria, tadohoti ma ulaon na badia dohot hohom. Annon papungu pelean tingki ro hita tu jolo anak-anak kami, sekaligus nanti dibawa persembahannya ke depan. Tolu-tolu keluarga ma annon na ro tu jolo diatur sintuanta. Alani mangarade ma hita angka amang dohot hamu angka inang mandohoti ulaon na badia. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita. Jesus na mamorsan dosa ni portibi on, pangolu hami. Jesus na mamorsan dosa ni portibi on, pangolu hami. Jesus na mamorsan dosa ni portibi on, sai pasonang hami. Amen, amen, amen. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti ateatemuna dohot rohamuna marhitehite Kristus Jesus. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, Amanami na di banua ginjang, asi roham, topot ma hami na pungu dison. Andorang hupangan hami annon parpadanan na badia i, lehon ma Tondi Porbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haporseaon na mangolu di hami, asa pos situtu rohanami di Anakmu Tuhan Jesus Kristus na mangkophop hami. Pargogoi ma hami mansoadahon dirinami, asa tarihuthon hami Tuhan Jesus Tuhannami, jala asa ditubuhon haporseaon na mangolu i, sai taiti rohanami asa lam malungun hami tu banua ginjang, asa sai masihol hami paimaimahon haroro ni Tuhan Jesus. Amen. Hita angka naung pinarhamaol ni Debata, hita sangkap nuaeng manganhon parpadanan na badia i. Dibahen i, tatimbang ma jumolo manang na tau hita marulaon na badia, asa unang hona uhum manang ise sian hita on. Ai holan na unduk roha, jala na manolsoli rohana ala ni pambahenanna na so ture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupa ni Tuhan Jesus, i do na tau manganhon parpadanan na badia i. Alai angka na dohot marulaon na badia, unang be dioloi sibolis, unang be didakdati mardosa, tung padao hamu ma rohamuna sian i. Tung hotampon hamu ma hosom dohot late ni roha. Alai paingotingot hamu ma Tuhan Jesus Kristus naung mate, jala naung mulak mangolu humongkop hamu, asa tau hamu manganhon parpadanan na badia i. Dibahen i, tatangkasi ma jolo rohanta be, jala alusi hamu ma sungkunsungkun on. Jongjong ma hamu saluhutna. Diparhatutu roham do halak pardosa Ho sian hatutubum, dohot ala ni pangalaosim di patik ni Debata, molo diparhatutu roham, dok ma olo. Na marsak do roham ala dosami, jala dipangido roham naeng malua ho nuaeng sian dosam, molo songon i roham, dok ma olo. Diparhatutu roham do naung ro Tuhan Jesus Kristus tu tano on pangoluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mulak mangolu humongkop ho, mamorsan jala manesa dosam, molo songon i diparhatutu roham, dok ma olo. Olo do ho manggotaphon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha. Angkup ni i, olo do ho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho, jala na olo do ho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni Debata sude dosam, molo songon i roham, dok ma olo. Antong tapaunduk be ma rohanta, jala tatopoti ma sude dosanta, ihuthon hamu ma tangiang on di bagasan rohamuna be. Ale Tuhan Debata Amanami marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Halak pardosa godang do hami, ai jotjot hulaosi hami patikmu. Tama do hona uhummu hami nuaeng dohot sogot, molo baloshononmu tu hami hombar tu pambahenannami i. Alai ala ni godang ni asi dohot holong ni roham, dohot ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus naung nilehonmu humongkop hami. Ala ni i umbahen na hum hami mangido tu Ho, asi ma roham di hami, sai jalo ma hami, sai sesa ma sude dosanami, jala lehon Tondi Porbadia tu hami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon na hombar tu lomo ni roham, saleleng di tano on dope hami. Amen. Antong hamu angka na manopoti dosamuna, jala na mauas di asi ni roha ni Debata, sai sahat ma tu hamu na hinaporseaonmuna. Mangasahon hata ni Tuhan Jesus do hudok tu hamu, pos ma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosamuna, marhitehite goar ni Debata Ama, dohot Anak, dohot Tondi Porbadia. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon, dohot hagogoon, ro di hasangapon salelenglelengna. Amen. Hundul ma hamu saluhutna, marende ma hita. O Jesus, naung silean di halak pinarsilang, ro Tangihon hamu ma tona ni Tuhan Jesus, laho padirihon parpadanan na badia i. Dibuat Tuhan Jesus Kristus do sagusagu borngin i uju tarjehe Ibana. Didok ma mauliate, dung i diponggoli ma i, diparlehon ma tu angka siseanna, huhut ma didok: Jalo hamu ma, jala pangan ma. Dagingku do i na nilehon tu hamatean humongkop hamu. Bahen hamu ma songon i bahen parningotanmuna di ahu. Jala dung sun nasida mangan, dibuat ma panginuman i, didok ma mauliate, dung i didok ma tu nasida: Jalo hamu ma, sude hamu manginum sian i. Ia panginuman on padan na imbaru ma on marhitehite mudarhu, na niusehon humongkop hamu bahen hasesaan ni dosa. Sai bahen hamu ma songon i bahen parningotanmuna di ahu. Antong, ro ma hamu, nunga rade sude. Ida jala dai hamu ma denggan basa ni Debata. Ro ma tu jolo martolutolu keluarga, manjalo roti dohot anggur parpadanan, laos marende ma angon-angon. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki, gok di Ho nama diringku, ro di na salangkangki. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkophopmi, asa ihut haluhuton, hot ma ahu di lambungmi. Jangkon ahu baen siseanmu, na girgir tu podami, sai surdukkon ma tanganmu, asa tong hutiop i. Tangkup ahu Jesus Tuhanku, tiop ahu mansai gomos, Isap i, ai sumurung do pangago, anggo ho di lambungki. Tung patama ahu manean pinarbagabagami. Laos jongjong ma hamu saluhutna. Na mauas do tondingku, ale Jesus, di mudarmu, pinangido ni rohangku, hasasaon Debatangku. Martangiang ma hita. Puji ma Tuhan Debata ale tondingku, jala nasa rohangku di bagasan mamuji goarna na badia i. Puji ma Tuhan Debata ale tondingku, jala unang tung halupahon denggan ni basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena, jala Ibana pamalum angka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehon tu ho denggan basa dohot asi ni roha. Parasi roha jala pardenggan basa do Tuhan Debata, lambat tarrimas jala parasi roha godang. Ndang dibahen tu hita na hombar tu dosanta, jala ndang dibaloshon tu hita na hombar tu hajahatonta. Songon asi ni roha ni ama-ama tu angka anakkonna do asi ni roha ni Tuhan Debata di angka na mangkabiari Ibana. Nunga tangkas dipatuduhon Debata holong ni rohana i tu hita, di na mate Kristus humongkop hita, uju pardosa dope hita. Antong, dalan malua ma hita nuaeng sian rimasna, dung gabe parpintor hita hinorhon ni mudarna i. Dibahen i sai pujion ni pamanganku, dohot rohangku, dohot nasa pambahenanku do Tuhan Debata, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Jongjong dope hita di bagasan las ni roha, masitiopan tangan, laos taendehon ma Buku Ende Marolopolop Tondingki. Marolopolop tondingki, ai naung ditobus Jesus i, hamu sude bege ma i, tenang rohangku mandok i. Sonang i tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki, Tondi na mangajari ahu, tarbahen marlas ni roha ahu. Sonang i tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Horas, horas, horas. Selanjutnya, siap-siap foto Pendeta Sidiawan dan orang tua. Nanti terakhir sekali foto bersama. Jadi jangan ada yang pulang. Dipanggil namanya satu-satu oleh nang sintua. Iya. Cek. Cek, cek, cek. Cek. Oke, baik, kita akan lanjutkan acara kita. Amang Inang, supaya bersiap-siap untuk berfoto, kami panggilkan yang pertama, Febri.